ဦးဇင်းတို့ တရားရှိခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တွေက လက်ပွင့်လက်ရွှင်ဂါထာများကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်နေကြပါသော်လည်းပဲ လက်ကိုနှိုးပေးရန်အတွက် မေ့နေတတ်ကြပါတယ်။ သို့ဖြစ်ပါ၍ လက်ပွင့်လက်ရွှင်ဂါထာများကို ရွတ်ဖတ်နေသော်လည်းပဲ လက်ကိုမနှိုးပေးတဲ့အတွက် မိမိတို့ထင်သလောက် လက်မပွင့်ခြင်း၊ လက်မရွှင်ခြင်း၊ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ မတိုးပွားခြင်းတို့ ဖြစ်နေတတ်ကြပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဦးဇင်းတို့ တရားရှိခင် သူတော်စင် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တွေရဲ့ လက်လပါများကို နှိုးပေးရန်အတွက် လက်နှိုးဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, tatthupūjā lābhavarā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhitejā diṭṭhivarā diṭṭhiseyā diṭṭhigamā, Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. Diṭṭhi tejā diṭṭhi vadā diṭṭhi jeyya diṭṭhi gāmā. Datthu pūjā lābhavādā sabbe piyā bhavantu me. ဦးဇင်းတို့ တရားရှိခင် သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့အနေဖြင့် လက်ညှိုးဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြမည်ဆိုပါက မနက်အိပ်ရာထ မျက်နှာသစ်ပြီးတာနဲ့ မြတ်စွာဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို အာရုံပြုပြီး နမောတဿ သုံးကြိမ်ရွတ်ဆိုပါ။ ထို့နောက် သရဏဂုံသုံးပါးကို ဆောက်တည်ပါ။ အဲ့ဒီအနောက်မှာတော့ လက်ညှိုးဂါထာတော်ကို 27 ခေါက် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါ။ လက်ညှိုးဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ မိမိတို့အလိုရှိတဲ့ လက်ပွင့်၊ လက်ရွှင်၊ လက်ခေါ်ဂါထာတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြရမည်ဖြစ်ပါသည်။ ထို့သော မိမိတို့အား လက်ရွှင်ဂါထာများကို ရွတ်ဖတ်ရာ၌ လက်ညှိုးဂါထာတော်ကို ပဏာမ ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြသဖြင့် မိမိတို့ လက်ပွင့်၊ လက်ရွှင်ဂါထာများ ပို၍ပို၍ အစွမ်းထက်မြက်လာပြီးတော့ ဦးဇင်းတို့ တရားရှိခင် သူတော်စင်သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့တတွေဟာ စည်းစိမ်ဥစ္စာရတနာများ တိုးပွားလာနိုင်ကြမည်ဖြစ်ပါသည်။ အားလုံးပဲ ကျန်းမာခြင်း၊ ချမ်းသာခြင်း၊ ဝမ်းသာခြင်း၊ လမ်းဖြာခြင်းတို့နှင့် ပြည့်စုံနိုင်ကြပါစေ။